muroberi okubwatya tugenda tikuligirirwa n'abaana ensi y'emyaka 13 igo nuganete obusemya bwa Baibuli. Uyaki mu manju muligereri nene karibu asensemeiga ya kabere yake onga chinsebere magaroba ya lero ase bon tokunyara kwa tokuligereria inte yo muroberi okomenya okuyake bochenu tole na Dr. Ken Mose Onsarigo kurwa sinyekitari ya World Fit Health Center. Karibu daktari. Wairire uya. Ono mutinyo kabere. Ken Onsarigo kurwa sinyekitari ya World Fit Health Centers itubwate kliniki ga Bosongo ase nyumba ya Uhuru Plaza egoroba ya gatatu erumu 307A. Karibu sana. Na mangeto bara bertuko kwana litukolia lero kolende kolengana nebirengere byane nyandi yali konyarakana bana nabangora afukake agire nabotokoranga kitokere bali batasuke igare to kwana gole abagaka litukolia lero na nigo ndakani tuligereri chando era itatu muchando rokoro hydrosil norokoro inguino ania na ndeno tuligereri no chinguru chio obogaka igo asoko chakera hydrosil. Hydrosil ikolengana na hydrolende kolengana na chemistry lienga twasomete ne hydriga mache baka macha to kasigete kolende kuru abuna yora nyago to era sakuchiabunga hydrosil ka to kwana hydrosil mo chando gyo to kwana mia muno Mr. Toto anono watete tukwana leo yabaga kale una gwanjire igo kagara litwa kwantenga kitwa kwaneta bangina abakamba bulitinga nkitsori kwana morira aba aninga ndiko komenda kangongo meta number 4 mangana ye prostate enye togo itikira jigo toka so togende straightinga ekrum kuigo munta gotenga otwalire hydrosil na mache achire kogende sege kabu keri kia magena yomugaka ekera mache soire sege kabu kyomo kia magena kyomugaka amotokuruke scrotum einere korokunga hydrosil amacha roro kandese abagaka mbali bakirise nyagitari yitu abange sana babwate shide ye korokunga hydrosil bakonyora ngama kwese ese gekabu kirikia magenabo gyachakire kobimba gyachakire gutwara ububimbe nabura nyore gekabu ekemo gusibika byonse bibere byachakire goicura amaji bono ubimbiro nabo muntu rakanga kinga umuntu na kinga kiyariga kumbe na macha ichoire ase bikabu biri ika makina bago icura ubako 10 okanga ne bikabu bibiri nene babwate abo nyimo totarenda na macha goicura macha mangawe tani ya toko kwa bagochike baro gusina macha umungite wikomanya eka togotanga amacha ya tukugenda kibaro watebire agoche senyi kwende ese blada gose ekebocha twamanya kunyaitira gose esiko lakini bona magenaya amacha ya kire gotuke se bikabu anara kurukun hydrosil nangenda gotia abantu bakira bangi wagoche twabakora even tapping ndukunga tapping isinya kitali yetu ya World Fit so abantu abange mbabwate shide lakini liswali mada abantu abange bakwibulanga ki because konyo montale bya oikire myaka 50 years oikire myaka 30 something years amacha yu akire igotale ngoro abandi mbali bakwibura na amacha abana bake konyo nabo bwata amacha so abantu ababwata macha ya nambe tenda tebanga nga kitoko ko twamanya nk'abantaba batwalira mache asebikabu byabo batwale hydrosil no gwetera so wake bikekoro kunga ultrasound so ekatwa kila ultrasound ko totebinga ki ayana mache umatoka ngano kubimba na macho karabimbe mtoni binge birabimbe norobo bimbe what we call a tumor na bego chesege kabu kana machari so we have to make sure that we make a diagnosis to make a diagnosis no work bicha ultrasound so once so akiri bicha ultrasound ngotebere ngayaya oyo na macha bwate ase ebikabu byaye gose tabwati machi negintu tekengawo lakini diswali nyingi mna nagotebira abantu bakuchi bavuringa inkige kolenta gosinga ki hydrosil yegocha ngakia macha gocha acha goswense mili enchire yemo amacha goswese ese monomona ase bikabubi onyorenga de sasak
ntubwate ndo ikorwe peritoneum ende yeito umukia matumba ari oruzimo kora mnemburi kora ruzibu engoro nerere mali. That's what we call the peritoneum. Peritoneum. So onyolenga there's a communication between the peritoneum which say scrotum amacha ko se peritoneum mugoro atrumbuka go chance igo minute nga akangoro nkaro gose asnare taibunge tibia. There's a patent. There's communication between the peritoneum and the scrotum. So amacha kunya kurwe se scrotum ikwende igoro ago trumbuka go chance kwa lebon na umuntu aratoleka shida mneyo abandi mbali bakibirune shida mneyo tokoruka nga congenital issues umuntu ibirune shida kwanyora nga macha kunya gutrumbuka asasari ataibungeti properly lakini tali yoke kolenta umuntu atwale infection kote batolega butambe ngaki Mr. Toto onye twanyole kandenga enchira yago ya machi yatwalire mechando kwa chake guitira mache abwata maira kwanyolo burire kete murira yo kwambukirigu STDs kusenyore UTI imbu yabantu bagenda nyagitari bawenigo because mnogo tikaburire buri gakentambe na obora agende samagina bolente what you call ugosambika kwamagina what you call inflammation of the ama so bunyita zo kwa uchitis nabekogera amachacha go chari. You see bono niyokora ngaba abantu bari bigoriye bike mono bigoriye bike because the sexually active, you know, the sexually active bona bokonyo bara murire munaya mbako genda nyagitari then amurira aja kolenta baadaye amachari asebikao byao ntubuga tunatogenda kukwana ngendunga inflammation of, you know, what you call tunica vaginalis esemwe na regosa esambeke from nowhere tutamaito zenkiagara esambeka nabona nde kolenta maji tali ibyoka injury onyora abantu kusumuntu wakire ozari tategeri wako mondolo wako monda akora mamazo kaga kule. So injury from umuntu wakiru, injury from kogu, injury from accident injuries na wachikogera umuntu atwara macha yuachoro. So wakwa sasa aligose komia sasa aligose komile, it's important to ani gitari oligeru properly gose nobwate mechando engamneyo ntubwate ndunga testicular torsion onyolenga usinkuntuka na kwalenge amaginaga iminile testicular torsion aiminile oko imina koli nabokuragere kole ntime chando mune yetogotende emito nevinge biragere ntime chandiye tumors nabura nyoso gwatware prostate cancer prostate cancer nawe kwenta amachari yasekwende yago sekwendeli nabonye gwatware tumor ububimbe gali cancer of anywhere so kwenda kuona samagenago na wako igeni mtotogenda kuona nevinge biralente shide ntokwana ntokunya kuntokukona na akara kukono muchando geto chaka kwa muchando bwa bagaka ndachinde n'abantu bareke golikiega ugocho bwata gusuna muntu ndi bwensu gicharo nabeko bwata myakende yonse gichoro musaje gusoro mwana mumura because ngako bwate bikabu na natenge abana mbali bakoiboru babwate shida mune ndokoruka ngabwate congenital issues chinsize gijo koiborani and abandi mbali bakoiboru, you know, gose abandi mbali bagubona bakotwara what you call acquired usinga eshida gete yakire because sime cyane gete yasohire tugenda gukwana. So igone shida kinyinge kiralente eshida muneye tari bishida yemu ntokwana ntokokora ngenda wote. So what do we do umuntu kire bono ne shida ye ekorukunga hydrocele nga kyago konyo hydrocele kyago konyo nambeyemo boneka to mwakire ebicha ngo totebiere nga ekwere ndenere complicated or not complicated ebya nere go totebinga level kwa ikire bono level kwa muchando ikire na boturanyore nga hydrocele yago ere nketrinene igona utura mweto kwe, you know, maybe antibiotics and tokwenda bintu binde togotenga genda kitwanyore nga hydrocele yago ere nene
na butura akole into nga tapping no ugutama kurusia machari ikegwango gete lazima rusu wonzi lakini utokurusia machari ikegwango gete na ande tokwa maliogo ntubwa tunabona ryogo sinyagitari tutukunga virindika vitika eni ryogo ligo konya sokurusia machaya asoire sivika notogenda ukwana lakini rende abande mbale toko ba maliogo lakini nande bado kwanyore shidiri kunyakwira ne kunyakurika then we have to think of something else maybe we refer the patient according to surgery mwenye kagera onyore ngai kwende engoronera liye kunyakonta machi go chance nago tebi etaibunge the sac tira seal we may opt for surgical intervention and this surgical intervention engorerie chiko sieko ntoigwa nini unabona mtu alifa unamumenya kitana natokora alifa go chesa client yetu kuwena akoro say Dr. Mugondo something of that sort to mutumero client omukora surgery because let me tell you Mr. Toto into nyagitari yetu ya World Fit nekera to korogo smile yani ugo kwago kirenga gwa konyekire inere fry yetu doesn't matter ngaki nkaigwa konyekera onye turuji nganto kori fast gete okonyu maambio totanga daktari ali na kiti na konyetu hiyo ndio happiness yetu so we do that that's the heteros now na karatu aligero mutando iga okomochika ba mutando le serious sana sajindi complications cyo mutando hydrosis njirije utachetu ko yuchugorekero mapema bakere complication chinyingi number 1 a complication entangania kola ntatobwatia man you can imagine una ukobeka yanga mundaro jinga ngakia manganari kitakabago kiali ngakiega ki ngakinyare baliga kera ngonya bona bango konyora akobeke wrong oriye shati na kabisa ya ubeka yabo chance shati iko you can imagine una man uko na stress uko na depression because unashindwa what is happening nini inaendelea hapa anoko nanango jinago tebo tambenkelinga abantu abange mbabwa tobu baguchiko kwana manganaye na kimi choteba ngaki mo sakaro jinsa mechibweta ngara chibwata machando so nabe kolenta eshida mune abandi yabalenta ile impotence nguru choko macherapi because they macha nabago ichura paka gutube bukombe butayo so I've seen this kind of people what a problem ne and remember ekero wata macha ali amangese ge kabukeri the content amagena go nabago sarika akagera kuba squeezed so ebintu nebinge birache mangenda gote Mr. Toto na ese que maltras ka guru so muchando hydrosil again doge se sign among the symptoms chia wata banga ndobo bimbe koreka na bimbe na ebikawo byaro kana bire binene igo pain nerere ni full free tebwati pain mono asabantu bwati hydrosil na wara bimba manye kuzenga batwele na baba mbabuga tibosongo mono lakini nabego ikasigete obosongo bokoleke boche onye yabire too big obosongo bogoche I've told you that inga macha na bako ago squeeze some of the tissues which are there then ko obosongo lakini at the beginning osongo mboyo yeah bona to akodra kurwa bwo so muchado wedro siri kwa ala sirenga kino anenga kinye gitali ya World Fit ko nyara kabego go sigasigero muchando igaba ku muntu nyaro bwende na lekera yekere nga muri ko nyara ga go se na moko nyara gwatu mugo chiese nyegitali no agiri do muntu akonyo ekara iganga eno no korro muntu okonyiro bona muchano ro kurukwa ngwino ania ingwino yoyo ingwino hernia and that's why twatanga an ultrasound is so important because you libon ingwino hernia nero na bera ikirega nandese ebikawu byeto tiangoro kinki what is ingwino hernia ekero mwana alesen akokine senda ya yagina omwana omumurango kwanira amagena ya cross weso mogongo bona magina yanya guturumbuka bakagenda bakese bikabu enchereri esa magina guturumbuka is what we call inguinal canal inguinal canal atigire enchira guturumbuka so bono nabo otwale what we call weak muscle abdominal muscle
kinyame kyago kibwate tenda kibwate tamatumbo onyole nga kyalegeire kyakore kyalegeire nabo kigwateka nabe inyama iri gwateka ekeri inyama iri yatekire amatumbo intestines abwati asoyese ngoreri aturumbuka bona acha guturumbuka kujimati bakesebika you see nga yani enchireri onyolenga kwa 12 muscle weakness abdominal muscle weakness nyama giri chiago cyabere chingororo nabantuki watwalira umubiro munene kinyama giri cyago cyabere chingororo maybe tuli gukora exercise nyama giri cyago cyabere chingororo so nabo enyameriera abochoke amatumbo arosie ngoro amatumbo asoe ansemeri kurukunga inguinal canal bona matumba ali use intestine giri amatumba agamanyene nabakubwa tenchirei agenda bakese bikabu use kwene bikabu byamagena gumana twenda okwana enchirende ya kabiri amatumba nabagocha igoro enchirei cyakirete any pressure esenda yago you put a lot of pressure senda nabeko gra matumba ali acha goso ese kaira igora ali omwerio engoli nego gete asoro aja gutumbo ko chimate now that's what you call inguinal hernia ngora basubati ngora twara bale esideyu lakini tali mono nabagaka so mwana gotebiri inguinal hernia ntunyibwate si category ya ntubwate type ya ngibero si satu category choma chando ntubwate what we call reducible inguinal hernia amatumba asoire sengoreri lakini gokonyanyora ngakora nabimbetega koko kunaiga aira nagochime that's what we call reducible inguinal hernia igaba ntumba babwate akora into kyabimbirega mune boil gosokora la flat kegira ora matumba lirende gochime ntibwa nini lakini nana bumuntu agotwara what we call obstructed inguinal hernia amatumba ali asokire bona angire kwira na gochime no chikunya push angire no chikunya push angire ntibwa nini aya nani tubwate what we call now strangulated inguinal hernia eminetiga amatumba ali asoire gari lakini amatumba manyina atakitendagira gogo ikamanyinga aire ndagire sa matumbo bono ejiriri ya manyinga ya ngentiro bono manyinga taligo ikesa matumba ali bono ayo abera kurunga strangulated bono agochigotwara ngentiro agochigotwara bosongo bole iguru side you see bosongo bole iguru side so inguino nitogoteba hernia na matumba soire se enchiriria magena ya lengo agenda nyona bako ne bakise bikabu and that's why ngo tenga ki an ultrasound is very important go se bicha because ekero monta akire bicha ndo kumanya ki is this inguinal hernia all it is hydrocele all what is it toma itokokora to kumuwen so inguinal hernia mwana gotebiri ego cha mono okuba gwa putila lot of pressure senda yabo muna bono tianda gotebi otwale okokora chronic cough uyu mno pressure comment you era gerende kwende iri matumba ali ateke so any pressure a cough you know maybe you work exercise kwa put a lot of pressure senda yago na bira ate enchereri yago kwende enderi kwa mubiro monene watwalire kitambi kubwa inawezekana ikapasua kule so lazima tuangalie mili yetu tuone tutafanya namna gani so inguinal hernia now nebwate lyogo eliogeli nande nili nagotebi virindika vitika na itokomwa lakini bono mnangete kote nyorange nengoroyo ya tokira matumba aswere iroro nabera angiriogo onye yangiririo what we do next surgery we recommend for surgery so that ekwende ligoro ama ekwende is what you call a mesh ebe kororo esonu buya bastasha yogo taka
y'omuntu okubwera yeah na ngonyarikanira omuntu bwata hydrosis atwara omuchando nando kurukuyo ngwino ania gosine ne bwata kubwata ne mechando ebere ne bwata njira yere atoga ne bwata na omuntu agutwara nini the two problems ones lakini sio rahisi lakini inawezekana anything inawezekana ya na tanda bone somo chando nde karatwa rure somo chando iga na ora kwanza turaliga chi complication chia ise daika yamo ara karo tigiro ngabono wa assuming umwana omuntu muno yokonya gokunonyoira ni mwanya tigire bono bairigo na tayari na average complication one izinga amarali na bara soime ange kokoreki ange gosoka kurumari you see amara soire kwanyoli obstructed ama ya ventral obstruction igintu kendigia kabiri na bara abe strangulated angentu erento bosongo boli gorosai igomo shide tebugati bosongo lakini bosongo na obogocha onye kwa twalire obstructed ngwino hani ama strangulated ngwino hani na bendagerera aso mali yange kurwororo erente problem this is what I'm talking about na akarabantu kutambuka bado yakagore turi pade sensa mega ya basaja mutotara ka tori gereli chinguru cyo basaja na zaka tuchwe kole cyo bagaka twande umuchando ko prostate prostate issue ama prostate enlargement a prostate nigento gia sumbira abantu sana especially abagaka banene oli gele senya gitali yeito kera lakini twakonyera abantu I want to smile here niseme kwamba tumesaidia watu wengi. Kuna watu wengi walikuwa naambiwa lazima utafanyia operation today hawajafanyia operation abantu kurunya maji kurunya sema ya rogora we have done it a prostate mono neki mugigotuka enchira yoro iboro rumusacha dikego konyesa mangana yo konyora abana ekimeke oli linchira ya machi no yegwete ese kimeke enchira yo you know yembegu no yegwete ese kimeke gati naga antetere yeke nago kakuru prostate egotuka nande so mangana ya usacha lakini aga anteteraka nabo karabimbe kabimbe because of what we call prostatitis kabimbe because of what we call benign prostatic hyperplasia kabimbe because of cancer maybe mujona ekero kabimbire nkolenta kale mechando yogo 10 mechando kika kolenta ogo itera machi nkoli chikobate sem konyo rumuntu ago itera machi butuko bwaki ago twara what we call nocturia butuko itera machi abanya itera machi even after 1 hour abantu itera 10 times 6 times karaka itera limu baka bwaki mambe wono talikorara abanya itera machi yo kalyo machaya taliko sokonzi uitira mache unga make nanda atikara make ekerago chikutaka konya soke na bakwanga so mundu garo uchire kebara ati ni naga ngita macha soke you can imagine angete ago chaka go soka tali go soka na nguru ago soka muna matone tabuga tinguru the stream is very poor abana baranya bago chaka guitera amacha bwata manyinga utikoli matulia abande baja gutwara ende kubaruma abantu bajya kutoma umugongo so ekero nandi mono gwikabanta bumanya ngabayikire emyaka gete no bantu babwate bene BPH bayikire emyaka 60 years and above 50 abande bayikire emyaka 70 lakini bali baraba kebanyole shideye wikumanya nabera ati because of infection so ekero umuntu agujya gitari yetu ya Walfit ntubwata mojo gotoko mwa agokonye prostate kubimbuka yes ntubwata mulyoga mange tubwati dolinga Biogen Africanum toko kwa prostate yaja kubimbuka wacha kuitira macha ku Burundi ntubwata mulyoga mnaono cranberry ntubwata mulyoga mange you know toko mwa igonko umuntu bwate prostate enlargement wikaje nyagitari ntubwata mulyoga toko ogoba yechinza na jana je chikomenya kamono tokwanire umuchanda bumweli yari twajuri keseke gusinga chinguru cyobogaka ajengira kwa karando chenga goikachibe related ne binte ito kwa ne rebyanso nkirerere sana especially no one prostate kovimba lakini let me show you igen tongo getegeroki twakonyira abantu abangi twa register abantu over 400 yesenyekitari yetu watabu ate chinguru chokolema lakini era motukaya bakorerwa machi baisibinyo baisibinga nakuwatiria machi ngani kando isibi watangobwatirwa machi lakini ene shide very common nabagaka tali bagakaboka nyora bigoriye bike ene shida abantu babugate because of stress na chiasoire amarwire yesukari ya saliri amarwire high blood pressure asaliri prostate ya kidney ya bimbire
ekwirende enabu eri ekorageria obukombe no igweta gatigati prostate so enabu ya kolereki ya very squeezed chinjira chia manyinga nkiri gutari manyinga burunge twarire kindagira chimbe amanyinga itabera marito tari gutara aikeso obukombe ebintu nebinge biragere lakini ngokora ngotebe amariogo naro Muriogo naro ntubwate ryogo ligia sana likorunga yoimbe ya konyera bantu sana gega gusi ndari ngusi okanyora even so many places so onde bwensi obwate shida mune ye kumuhumbwa game kishongo kile senyekitari ya Walfit emechande yonsi hydrocele inguino ania chinguru choboga kana prostate yonsi ngobwenere karakwanya ko koligyo bobwenia ko mono na konyora bosemye kurwa senyekitari ya Walfit Health Center asomo chobosonge kurawa na Dr. Kena Mose Onsarigo wana daktari ndoje chiali na chiro chikigima ke ngana yo mweli tukulia lero ne tangani ke matomere so mutinyo kabere ne rili ucheso mulide lito tikotebenga esenyekitari yetu ya Walfit itogenda tako wakolega sirenkia sana a lot of research na nde gwakikisha ngolenda tora mariogo agokonya abantu twaberege myaka 5 no mwaka ito o 60 year twakorire gasi yo gukumi na nde togogete sana nabona uri abantu se baguturumbwa ku Nairobi bagoja gotorora is not a joke no korro muntu kuru Nairobi talibusa orolire nga no bwata kiri fulani ra mokonyi because bali nabasomi bali rurali so they are on the way coming make sure nga water the clinic yetu kya Walfit onye kubwata shida ndionzi ndonga kitorago konyi ese nyakitari yetu ya Walfit tokotanga nyasaye tatu tongete turuwale itokoruara asogutamanya kitari anenda daktari Moses Kena Onsarigo kurwa senyakitari ya Walfit Health Centers itobwate clinic ga Bosongo ase nyomba ya Uhuru Plaza wale tomati Uhuru Plaza ukochambaka Bosonge town ime bolinga marigiti nkajere once wekire marigiti ali asichibucheri kire ebucheri yo mweri go chamate enyombe inere kurukunga Uhuru Plaza soime inchogoroba ya gatatu erumu 307A no konyole clinic yetu kya Walfit nandi botamana nkotebi ninjo munyagitali ga Bosongo so anybody ogoja ninja konyora ondi bwensi goja Bosonga ninja konyora ntubwate clinic so much well Eldoret na ntubwate clinic ende igari Karatina nkere se namba ya simi 0722 24 5763 0722 24 5763 no erega bwese screen you can pick it tutaongea baadaye. Thank you. Bya mwakimu mwanju muligereri abono tokorera okomenya okuyake bochenu ase magaroba ya lero ncheni gongoro kwa roni toto nyangiri kende utoro buligerio buya ime ya Getembe TV hekiunga kia mamusi.